Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa. Alladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa, sayyidi ahlid dunya wal ukhra, wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ahlis sidqi wat tuqa, wat tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil liqa, amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan fi ayatin ukhra, wan najmi idza hawa, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan, kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Qila faman ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah, wa man 'asani faqad aba. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyyuhu wa rasuluhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama kita hormati, kita takzimi, kita muliakan para habaib. Yang sama kita hormati, kita takzimi, kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para ustadz, para penerus dakwah risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dirahmati Allah. Bapak-bapak, tokoh-tokoh dan pemuka masyarakat, tetuha-tetuha kampung, seluruh jemaah, hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah wa hadakumullah. Alhamdulillah, di kesempatan malam hari ini kita masih diperkenankan Allah untuk berhadir di majlis yang mulia, majlis besar, majlis agung, di mana kita bersama-sama diingatkan kembali tentang pribadi agung, junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mendapatkan satu nikmat agung Isra dan Mi'raj beliau menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dari majelis yang mulia ini Rasul memberikan kepada kita syafaatnya, memberikan kepada kita pertolongan dan bantuannya, dan mudah-mudahan nadrah beliau selalu diberikan kepada kita sejak dunia sampai akhirat kelak, dan berkumpul bersama kita nantinya di surganya Allah bighairi hisab. Amin. Allahumma amin. Salawat dan salam senantiasa kita sampaikan, kita haturkan dan kita persembahkan pada junjungan kita, tauladan kita, ikutan kita, panutan kita, idola kita, uswah terbaik kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang yang menjadi rahmat bagi seluruh alam, pemberi syafaat di hari kiamat nanti. Beliau adalah orang yang senantiasa seharusnya kita ingat setiap saat. orang yang kita rindukan untuk senantiasa berjumpa dengan beliau, orang yang senantiasa bertakhta di dalam hati dan relung hati kita yang paling dalam. Beliau adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta ahli bait beliau, kerabat beliau, sahabat beliau, dan orang-orang yang senantiasa mutabaah kepada sunnah-sunnah beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Isra dan Mi'raj adalah mukjizat agung. Mukjizat terbesar Nabi setelah Al-Quranul Karim. Qadhi Iyad menyebutkan bahwa Isra dan Mi'raj menempati ranking yang kedua dari seluruh mukjizat besar Nabi, yaitu setelah Al-Quran, maka Isra Mi'raj menempati ranking yang kedua. Kenapa dikatakan sebagai mukjizat? Karena dari awal perjalanan Isra dan Mi'raj sampai Nabi kembali lagi ke Masjidil Haram, ke Makkah, selalu mengandung keanehan-keanehan, selalu mengandung keajaiban-keajaiban, selalu mengandung hal-hal yang di luar akal kita sebagai manusia, di luar rasio kita sebagai manusia. Tidak ada yang masuk akal. Perjalanan yang begitu jauh ditempuh Nabi dalam waktu yang amat singkat. Perjalanan yang begitu jauh menempuh empat dimensi alam, sejak alam nasut, alam malakut, alam jabarut, bahkan alam lahut, ditempuh Nabi dalam waktu paling lama hanya 3 jam. Berangkat sesudah tengah malam, kembali sebelum tiba waktu subuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Karena itu Isra dan Mi'raj ini sesungguhnya adalah keistimewaan, kekhususan yang cuma diperuntukkan bagi Nabi Muhammad. Wa minasy syarafil ladzi ikhtassallahu bihi asyrafa rasul mi'rajuhu ila hadratillah al-barril wasul. Di antara kemuliaan yang hanya dikhususkan bagi semulia-mulia Rasul, yakni Nabi Muhammad, adalah mi'rajnya beliau menghadap Allah. Ini tidak diberikan kepada Nabi Adam. Ini tidak diberikan kepada Nabi Ibrahim. Ini tidak diberikan kepada Nabi Musa. Ini tidak diberikan kepada Nabi Isa alaihissalam. Padahal mereka adalah nabi-nabi yang hebat. Nabi Adam, Abul Basyar, bapaknya manusia. Nabi Ibrahim, Abul Anbiya, bapak segala nabi. Nabi Musa, Kalimullah, orang yang sudah bicara sama Allah. Nabi Isa, Ruhullah, seakan-akan rohnya Allah. Saking hebatnya. Tapi yang dapat Isra dan Mi'raj hanya Habibullah, kekasihnya Allah, kesayangnya Allah. Nabi lain hebat, tapi sudah dikatakan Imam Busiri, faqan nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqin, wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Nabi Muhammad itu di atas para nabi. Di atas para nabi, Nabi Muhammad faqan nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqin, dalam segi akhlaknya, dalam segi bentuk tubuhnya. Akhlak paling bagus, bentuk tubuh, kabungasan, katampanan di atas daripada para nabi yang lain. Padahal Nabi Yusuf bukan tidak hebat, hebat. Ketika kemarau panjang di Mesir, di mana-mana terjadi paceklik, kabungasan Nabi Yusuf digunakan. Ini tapakai nang bungas. Badiri Nabi Yusuf, anggaplah ulun Nabi Yusuf. Padahal kada awahan, hirang. Tapi hirang-hirang ulun ada pantun. Hitam-hitam kereta api, biarpun hitam, banyak haja nang handak maambil laki. Urang diaminakan. Ih, Ulun ni bujur aja hirang, untung jua hirang, kada rata muha. Jaka rata, tawing. Iih, ulun ni satu saat bersyukur kepada Allah. Kenapa? Pernah umrah kasasar. Pian umrah ni mun kasasar tu talalu banar. Ulun ni suah sudah kasasar. Naik dari Jakarta nuju Malaysia. Di Malaysia ganti pesawat. Pesawatnya Ethiopia Air. Nang ngerti-ngerti Ethiopia tu negeri mana? Afrika. Begitu naik pesawat, duduk ulun. Satu hal nang ulun bingung, cangang kanan hirang, cangang kiri latat, cangang ka muka kadap, cangang ka belakang lutung kasarung. Hirang bahabis. Pramugarinya kaluar. Hirang jua. Jadi ulun ni model bacaramin ai, aduh, masih putih kita. Alhamdulillah ulun palangkarnya di pesawat. Nah, itu sakali nang syukur banar. Coba kada ngalih-ngalih buhan pian handak syukur baisi muha, nang kaya apa haja tagasnya muha. Sakali-kali pian ziarah ka Banjar. Di situ ada Pulau Kambang. Ziarahilah saudara-saudara Anda, sekali-kali baselfie lawan saudara di situ. Diganali fotonya, diandak di tawing, langkar siapa? Pasti langkar pian, karena nang saudara itu adalah warik. Jadi mun handak basyukur tu nang di bawah pada saurang datangi, ya Allah. Ya kah? Disuruh kita tu artinya nang kita ni diberi akal pikiran, sakali-kali ka Sambang Lihum situ. Ya kalo, alhamdulillah kita masih waras. Banyak nang maunjun di WC tu. Bujuran, luang WC diunjuninya. Nah, haruan ganal jar. Haruan ganal napa? Kita nang kada tapi baduit ini jangan manjanaki nang sugih, janaki nang lebih miskin dari kita. Janaki nang ini nah, nang di higa masjid, di muka masjid. Nda duit, Cil, nda duit, Cil. Nah, itu janaki sakit pada kita. Amun kita sakit-sakit, kita kawa haja bautang baras ka subalah. Kawa haja bautang duit, banyak haja BRE, BNE, BEE, BE. Banyak haja perkreditan, banyak haja binian pulang ahli hutang. Bibinian tu mulai ujung rambut sampai ujung batis hutang barataan. Kredit. Utang kredit. Allah Akbar. Makanya ulun kadang mendengar doa Maulid Habsyi ni pian tacangang, batuhuk maaminakan. Di mana yo? Waqdi dainal madinin. Ya Allah, bayariakan urang nang tahutang-hutang. No, ulun, amin. Amin, jar ulun. Kanapa yo? Ulun bahutang jua. Kadada tabuat di doa maulid, cuma Habsyi aja nang waqdi dainal madinin. Bayariakan urang nang tahutang-hutang nih. Oh, itu tuh, itu bahimat mun baamin tuh bahimat tuh. Kenapa jar? Iya, ulun tahutang jua. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Peristiwa Isra dan Mi'raj adalah keistimewaan. Apa tadi kisah Nabi Yusuf lah, ada tuntung. Nabi Yusuf lah. Nabi Yusuf bungas, bungas lagi Nabi kita. Nabi Yusuf raja, raja lagi Nabi kita. Nabi Yusuf menguasai Mesir, tapi syiar dan risalah Nabi Muhammad seluruh dunia. Ya kalo? Nah, bungasnya Nabi Yusuf hebat. Paciklik musim kemarau waktu itu gagal panen. Gagal panen, gambut gagal panen. Anjir gagal panen. Marabahan gagal panen. Kapuas kada tahu. Hah? Sama aja lah. Bah, iya benar. Ih, iya, cucuk kada makan beras lagi, rambutan aja lagi nah. Lawan sumangka. Iya. Begitu gagal panen, paciklik, orang-orang lapar di Mesir cukup melihat muka Nabi Yusuf. Dihadirkan di depan istana masyarakat, begantian. Ini satu kampung, buhan Jalan Baritu. Ini buhan Anggrek, buhan mana kata nah. Bila babaris, cangangi Nabi Yusuf. Cangang Nabi Yusuf. Itu sakali pandang Nabi Yusuf itu 40 hari tahan kada makan. Coba cangangi ulun. Malah tambah lapar. Tambah lapar. Kadada mahanitnya sama sekali. Nabi Yusuf, tapi Nabi Muhammad itu paling bungas. Kamalul jamal. Ya kah? Kamalul kamal, sempurna, paling agung, paling bungas, paling mulia. Maka itu dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi Muhammad menempati keagungan, kemuliaan, maqamam mahmuda, tempat yang paling terpuji. Kenapa yo? Langsung berjumpa dengan Allah. Tidak ada nabi sehebat apapun yang sudah langsung berjumpa dengan Allah. Tasyhadu fiha dzatu lidzat wa tatalaqqa awatifar rahmat wa sawabighal fuyudhati bi aidil khudu'i wal ikhbar. Paham kala? Paham kala? Bah, paham harat banar itu. Aku aja kada paham. Tasyhadu fiha dzatu lidzat, bersaksi zat basyariah Nabi Muhammad langsung melihat Allah yang wajibil wujud, laisa kamitslihi syai'un. Kadada nabi nang lain. Nabi Musa hanya pangkatnya kalimullah, orang yang diizinkan bicara dengan Allah, tapi tidak diizinkan melihat Allah. Diizinkan bapandir lawan Allah, tapi kada diizinakan bertemu Allah. Beda. Makanya ujar Nabi, "Ana a'rafukum billah." Aku adalah orang yang paling makrifat dengan Allah di antara kalian. Langsung menyaksiakan, langsung asyhadu nang asli. Aku bersaksi dengan melihat mata kepalaku keagungan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu Nabi Muhammad. Nabi Musa alaihissalam pangkatnya kalimullah, bicara dengan Allah, handak jua batamu lawan Allah, kadada izin. Balum lagi pangkatnya di situ. Kada sampai. Waktu di Bukit Tursina, Nabi Musa sudah bicara sama Allah, lalu minta untuk berjumpa langsung dengan Allah. Ujar Nabi Musa, "Rabbi arini anzur ilaik." Wahai Allah, perlihatkan zat Engkau, aku ingin memandang zat-Mu, ya Allah. Handak jua malihat, sudah bapandir, sudah jua bakontekan di HP. Halo. Ya sayang. Nah, sudah mendangar suaranya sudah, tapi batamuan balum. Bajanjian ai, di mana batamuan? Di bawah Siratal Mustaqim. Banyak nang bingung, di mana bawah Siratal Mustaqim. Martapura tu ada Fatihah di Pasar Permata tu nah. Atasnya tu ada Fatihah, batihang. Mulai bismillah sampai waladhdallin, tangah-tangah tu Siratal Mustaqim. Di situ dudukannya. Nah, amun di akhirat di bawah Siratal Mustaqim tu neraka jahannam lagi. Sudah bapandir lawan Allah, sudah bicara lawan Allah, "Rabbi arini anzur ilaik," wahai Allah, izinkan ulun melihat zat-Mu, Ulun handak melihat zat pian, sudah bapandir lawan pian. Jawaban Allah, qala lan tarani. Ujar Tuhan, kamu tidak mampu melihat aku. Pangkatmu tidak seperti Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang aku sayangi, aku kasihi. Kamu cukup bicara saja dengan aku, tidak usah ketemu. Tapi Nabi Musa ni urangnya kada mau menyerah. Sakali minta kada kabul, sakali pulang. Nah, kita kaya itu bapara tuh, mun kada sakali kada tarima, sakali pulang, basa pulang, kada tarima, mamanya nang diparai. Mamanya balu jua. Iih, lapas nang anak nang kuitan pulang. Kau tidak bakal bisa melihat aku. Jakanya Nabi Musa tuh dibahasakan bahasa kita, satumat barang Tuhan ai asal melihat. Main paksa nih. Asal melihat aja ulun, satumat, sekejap mata, tidak apa, yang penting berjumpa. Nya memang kalau sudah rindu di hati handak ketemu, ubatnya batamuan. Fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'uhu. Ya kah? Perjumpaan dengan kekasih adalah pengobat rindu yang sesungguhnya. Jam 11. Jam sini kada diasi. Jam Jakarta nih. Ya lo. Iih, ulun jam Banjar aja. Nyata tadahulu. Laju. Ada panitia ikar. Ikar pian, ganal jamnya di masjid. Mulai ulun ceramah jam 9, tuntung ceramah jam 9 jua. Sakali mati. Jam mati itu jangan diandak. Nah, ini hidup nah, alhamdulillah nah. Ada berapa kali ulun bacaan nang sudah-sudah tuh mati jamnya. Jam 9 di jam 9. Ujar Nabi Musa, satumat barang asal batamu, ulun rindu banar lawan pian, ulun kangen banar lawan pian. Ujar Tuhan, kada kawa. Mamaksa jua aja. Tes, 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 teng, tes, teng, tes, satu, dua. Tes dulu. Fanzur ilal jabal. Eh Musa, kalau kau memaksa untuk melihat aku, jangan aku dilihat dulu. Tuh pandang gunung. Lihat gunung. Fa inistaqarra makanahu fasawfa tarani. Bila kau pandang, kau mampu memandangnya, tidak hancur gunungnya, berarti ciri kau mampu melihat aku. Tes dulu makhlukku aja dulu, bila tahan di situ, hanyar kawa melihat aku. Mun kada tahan, kada usah. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka. Manakala Tuhan ingin tajalli di gunung itu, ternyata gunungnya tidak bisa menyandang, meledak, hancur gunung itu. Hancur lebur gunung. Wa kharra Musa sa'iqa. Apa kabar Nabi Musa? Nabi Musa tersungkur, pingsan alias siup. Pingsan, rabah. Nah, jar Tuhan, malihat gunung hancur aja rabah, malihat aku pulang mati lagi. Ya kah? Ketika sadar, kayapa jar Tuhan, jadikah malihat aku? Kada, Tuhan ai, kada tahan ulun. Nang kaini aja ulun rabah, pingsan, apalagi malihat pian. Ya kah? Ujung ayatnya, wa kun minasy syakirin, syukuri nang ada aja. Jangan memaksa. Itulah pangkat para nabi, kemuliaan para nabi. Ternyata memang faqan nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmil wala karami. Nabi Muhammad tidak bisa diatasi dalam hal keilmuan dan kemuliaan. Tidak bisa. Paling tinggi beliau. Paling tinggi beliau, paling bungas beliau, paling hebat beliau, paling sugih beliau. Maka Rasulullah tuh kadang-kadang jar baandak batu saking miskinnya. Kada soal itu, Nabi kada handak nah raja. Ditawari oleh malaikat Gunung Uhud. Gunung Uhud panjang 9 kilometer, lebar 2 meter setengah. Dua, salah. Lebar, panjang, panjang lo, panjang lo. Nya panjang lah, nya lebar. Panjang 9 kilometer, lebar 2 kilometer setengah. Ya kah? Itu ditawarkan oleh malaikat jadi emas dan mengiringi Nabi Muhammad ke mana saja berada. Tapi Nabi nang ditawari, jaka kita. Jaka kita, jangan gunung amas, batu bara ja tahambur. Ya kalo? Han. Barabut bakalahi batu bara ja. Ya kah? Tapi Nabi Muhammad tidak tertarik dengan dunia. Nabi Muhammad kada tergoda dengan dunia. Coba lihat Burdah. Ulun terkadang baca Burdah tu menangis saurangan, kaitu kah Rasulullah. Rasulullah nang semestinya sugih luar biasa, lebih kaya daripada Nabi Sulaiman, tapi di dunia tidak menarik sedikit pun hatinya. Hatinya hanya untuk Allah, hanya untuk Allah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Asli. Ya kah? Di Burdah tu ada. Ulun baburdah satumat lah. Munnya sampai jam 10 tu baburdah, bari baburdahan aja kita. Ada ceramah lagi. Wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam takhrujid dunya minal adami. Muhammadun sayyidul kaunaini watsaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Nabiyunal amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi. Situ gin. Ya kah? Mun batarus baburdahan. Kada bacaramah lagi. Wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam takhrujid dunya minal adami. Bagaimana Nabi Muhammad bisa tergoda dan tertarik dengan dunia dalam keadaan darurat sekalipun? Parutnya bakasak batu tiga bigi karena 3 hari tidak makan. Karena Nabi itu tidak pernah kenyang 2 hari berturut-turut. Hari ini kenyang, besok lapar, besok kenyang, besok lapar, lapar, kenyang, lapar, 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 kenyang. Ada kita kenyang, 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 bahiraan. Suah lapar kita nih. Ada urang Hulu Sungai, waktu rest area haul tahun 2020. Lucu pian. Haul nih nang lucu banyak, nang antik banyak, nang aneh banyak. Iih, banyak. Urang Hulu Sungai, jangan disambat Hulu Sungainya mana. Kan panjang Hulu Sungai. Iya. Sampai Rantau makan. Sampai Binuang makan. Sampai Sungkai rest area makan. Mataraman makan, Tambak Anyar makan, Martapura bahira. Bahira wara. Itu ceritanya kaya ini, makan tarus rancak makan nang belumbu. Timbul sampai ka Martapura sakit parut sapanjang haul nitu. Talalu jua, di mana handak singgah. Urang bapikir-pikir. Sakali gin cukup mulai Hulu Sungai ha. Ulun urang Binuang sampai ka Martapura supan singgah di rest area. Nang nyata kakawanan barataan talalui. Pas singgah, guru makan jua jar. Iih, supanan ulun. Iih, baik singgah di warung nang kada bayar, kada bayar jar, nang bayar kata nah. Iih, katahuan kawan ditunjuknya di muha. Iih, aneh jua lah. Dan di situ ada karamat Abah Guru Sakumpul. Ada urang Samarinda pian. Urang Samarinda lapar parut, singgah di rest area, batakun lawan acil, "Cil, nasi bungkus ni iwaknya apa?" Jar acil, "Nasi bungkus ni iwaknya ayam barataan. Sabab aku nang maulahi. Ini sekian ratus ni aku barataan maulahi dan aku nukar ayamnya, sabarataan ayam." Jadi jar nang handak makan ni urang Kaltim nih, "Ulun ni kada kawa makan ayam, bagaru, gatalan. Ulun kada kawa jua makan ayam ras, apalagi hidup." Ih, sumbalih dulu. Makan ayam ras kada kawa, bagaru. Nah, jadi jar acil nih kadada, kada ayam ras kadada, daging kadada, apa kadada, pokoknya ayam barataan. Jadi jar nang urang Kaltim nih, "Ulun nih handak kada makan, parut lapar banar dah. Handak batarus mancari rest area nang lain, kira-kira kaya itu jua. Kadada nang haruan iwaknya atau papuyu, apalagi undang." Ih, ada, ya lah. Ayo eh, jumput ai sabuting. Bismillahirrahmanirrahim. Demi keramat Abah Guru Sakumpul. Bismillah, buka daging sabuting. Waduh, adalah urang nukar daging ka pasar sahiris? Ada, ada. Karamat itu, karamat. Berkat Abah Guru Sakumpul. Banyak kejadian. Mun di Sakumpul tu udahnya, karamat guru sudah nampak di situ. Di wadah ulun, di parak rumah ulun, di daerah apa, Indrasari. Indrasari lah, di Indrasari itu haul tahun 2020, haul tahun 2019, itu labihan sapida mutur balima buah. Antik kalo. Coba pertunjukan karamaian Rhoma Irama, Elvy Sukaesih, artis mana? Behilangan mana. Ini labihan. Di Karatun parkir labihan, Indrasari labihan, anu, Tanjung Rima labihan, aneh. Jadi ada kawan nang bagaya lawan ulun, "Sapida mutur siapa, Guru? Diumumakan di radio sudah, di medsos sudah, kada nang maambilnya." Itu julun tahu lah, sapida mutur jin. Tulak basapida mutur, bulik bapajam. Tinggalnya sapida mutur, kada tapakai, ka Pulau Galam sana. Banyak saksinya bahwa haul Guru Sakumpul ni sebahagian kecil adalah urang subalah. Urang subalah, subalah rumah. Kada bujuran, buhan jin tulakan jua inya. Di higa rumah ulun tu bila tangah malam belakang pesantren tu ngaur-ngaur mutur pas nang malam haul tu. Jadi ada pian nang kasubalahan. Napa jar ulun itu? Anu, bubuhan subalah guru ai jar, buhan jin itu tulakan ka Sakumpulnya sawat. Anu, nyaring banar bunyi mutur, padahal kadada jalan. Mun kasananya jauh ada jalan. Tapi nang kadangaran nyaring ni nah, sakalinya buhannya tulakan. Handak umpat kalu tatinggal. Urang di alam lain ya Allah. Wih, karamah lah. Bila bahaul ni, itu pang banyak pang hal-hal nang aneh. Ya kah? Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nabi Musa alaihissalam kada kawa berjumpa dengan Allah. Nabi Muhammad kawa berjumpa dengan Allah. Padahal Nabi Muhammad kada minta tadi. Kada minta, santai, duduk santai. Karena Nabi Muhammad semuanya mulia. Panyugihnya tadi. Kanapa kada tertarik lawan Gunung Uhud nang dijadikan emas, jaka kita nyata berabut? Ya kah? Fa kaifa tad'u ila dunya daruratu man, bagaimana Nabi Muhammad bisa tertarik dengan dunia dalam keadaan darurat sekalipun, bakajal batu di parut sidin tiga biji. 3 hari tidak makan, bakajal batu di situ. Fa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam takhrujid dunya minal adami. Bagaimana Nabi Muhammad bisa tergoda, tertarik dengan dunia walau darurat sekalipun? Beliau tidak bisa tertarik dengan dunia. Kenapa? Karena dunia asalnya tiada jadi ada karena beliau, karena Nabi Muhammad. Bayang lo, sudah ada bacaannya di MC tadi. Wa minhu tafarra'al wujud khalqan ba'da khalqin fima hadatsa wa ma taqaddam. Ya kah? Dari nur Nabi Muhammad lah ada yang sudah terjadi, ada yang sedang terjadi, ada yang akan terjadi. Nang sudah terjadi karena Nabi Muhammad, nang sedang terjadi karena Nabi Muhammad, nang akan terjadi pun karena nur Nabi Muhammad. Semuanya penggeraknya adalah nur Nabi Muhammad. Sallu alaih. Nah, sadangkah? Dong dulu. Kalau kalimpatan, ulun takutan seorang paricau-paricau nyaring, orang guringan. Ii, ada tuan guru bahari bebacaan kitab Dardir. Kan Isra Mi'raj ini Dardir, sabukuan dibaca. Nya gurunya betunduk aja. Qala rahimahullah. Ii, sudah tuntung jangan ka muka, harau talukub habis. Tapadahi urang tamimpi. Apa? Ii, ujar guru mun guring berataan, langsung ai guru baampar nah, guring jua. Ii, kada nang mendangari lagi. Ini kita bacaan tu bila kada nang mendangari lagi sudah, ampih sudah. Jangankan nang itu, ulun saikung aja guring ampih. Saikung aja pina kuap-kuap, ampih udah. Atau minta nah melihati jam tarus, itu gelisah sudah tu. Handakan bulik, handakan mamuntui. Kada lanji, kada lanji. Manutui itu apakah? Nah, nang lanji itu di Banjarbaru situ, di batas kota ada tulisan. Dahulu lagi ulun nang hanyar tamat sekolah Darussalam tu ada tulisan itu. Anda butuh pinjaman. 5 menit cair. Di bawahnya. Ada kai pian sarik banar tulisannya tu. Baastilah singgah, sepeda motor singgah sidin. Ka pinggir, ka pinggir trotoar, berdiri sidin. Siapa ampun gawian sidin tulisannya? Anda butuh pinjaman. Bamamai kai. Aku butuh, butuh saurang pada pinjam. 5 menit cair. Ujar kai, kada usah 5 menit, samanit gin ku cair. Nah, itu nang lanji tu. Ulun kada lanji, Guru Udin kada lanji, nang lanji tu ngitu nah, Anda butuh pinjaman. Aku minjam-minjam butuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di situlah kemuliaan Nabi Muhammad, di situlah kemuliaan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi di tengah kemuliaan itu Nabi Muhammad masih ingat kita. Nah, ini tiga macam nih nah ulun sampaiakan. Satu, ketika disiapkan Borak, Nabi Muhammad menangis sejadi-jadinya. Ditawari Jibril, "Ini Borak, ya Rasul, ya Muhammad, silahkan kendarai." Nabi Muhammad menangis bahimat. Ujar Jibril, "Lima tabki ya Rasulullah, yang engkau tangiskan tu apa? Ini siap kendaraan hebat, kada perlu ka SPBU maisi Pertamax." Namanya Burak. Burak itu dari kata al-barqu, kilat, secepat kilat meleset dalam salangkahnya adalah sejauh mata memandang. Cepat banar. Ya kah? Nabi nangis. Disediakan nang hebat, mewah, nangis. Kenapa engkau nangis? Ujar Jibril. Ujar Rasulullah, "Ya Jibril, tadzakkartu ummati hal yarkabuna yaumal qiyamah." Kalau aku sekarang kau kasih kendaraan hebat, umatku apakah juga dikasih nanti hari kiamat? Itu pemimpin hebat, ingat lawan bawahan. Wadah kami situ kan buhan Mataraman harus ingat lawan orang bawahan. Kan Mataraman lawan bawahan tu parak. Paham jua. Nah, pamimpin nang hebat ingat nang di bawahnya. Jangan salah paham bibinian. Pamimpin hebat ingat nang di bawah, ujar. Jangan ka bawah. Jangan ka salawar. Luputnya tuh. Pamimpin nang hebat ingat nang mamilih inya tuh nah, nang mancucuk inya tuh. Bahanu parasaan sembahyang tulisannya cucuk aku, ujar di kaos. Allahu Akbar, cucuk aku. Fatihah kada ingat lagi. Kan matinya disuruh di saf muka. Ini ke masjid jua, ya Allah. Kaos kampanye di bawah. Ini parak sudah 2024 nih, sudah banyak berbagi kaos nih. Maka tarima tarus. Partainya 30 berapa? 30 berapa? 30 lebih kalau. Berarti kaosnya 30-an juta. Siapkan tubuh Anda. Han, Masya Allah. Pemimpin hebat ingat nang di bawah, ingat rakyatnya, ingat umatnya. Kalau aku berkendaraan hebat, umatku bagaimana? Ujar Jibril, umatmu yang takwa semua akan mengendarai seperti ini nanti di akhirat, di hari kiamat. Nabi gembira, umatnya kaitu jua, dapat jua burak dan barataan. Ya kah? Nah, itu lalu hakun bakandaraan burak. Satu, ingat banar lawan kita. Ingat banar lawan kita umatnya. Kejadian kedua, saat Nabi Muhammad setelah selesai salat di Masjidil Aqsa, memimpin menjadi imam salat 124.000 nabi. Jibril adzan, Mikail kamat, Tukacil kada sembahyang. Kan Jibril adzan, Mikail kamat, Nabi Muhammad jadi imam. Selesai salat, lalu disiapkan dua minuman, satu susu. Nah, ini pas nih, susu. Dua arak, ini arak jua. Mana jinitnya? Satu susu, dua arak. Nabi urang yang cerdas, orang nang hebat, pasti milih susu. Fakhtartul laban dalam hadis, aku pilih susu. Ulun takoni pundukan di wadah ulun. Ada 700 lebih pundukan di situ. Kalteng, Kalsel, Kaltim, Kalbar. Santrinya dari beberapa provinsi. Ulun takoni, kanapa Nabi milih susu? Kalau buhan ikam jar ulun milih apa? Susu jua guru jar. Kanapa jar ulun alasannya? Susu tu guru ai, jangan diminum, dikulai rami. Bujur jua kah tuh? Binian umpat tatawa jua. Iih. Nah. Minum Nabi susu. Ujar Jibril, "Laqad asabtal haq, pilihan Anda tepat." Memangnya kenapa Jibril? Andai kau pilih arak, umatmu akan teler semua. Tuan guru teler, kiai nyanyuk. Ya kah? Habib umpat jua. Allah Akbar, baguyang tiang langgar. Apalagi nang di bawah-bawah tuh, ya Allah, atau urusan di tangah jalan nah, beliuran. Napa? Jinit makanan, koplo makanan, lempok minuman. Iih, semuaan. Gaduk iya jua. Gaduk. Iih, tupi miring, tupi aja miring. Iya jua nih tuh. Wadah kami ada ubat nyamuk dipirik, campuri spiritus, campuri asam kamal. Ih, lumbuk parawit dua bigi. Lawan limau nipis, taguknya mati langsung. Kapintaran sama dengan napa? Nah, ubat nyamuk campuri spiritus, mati eh. Ih, biar pimpijit gin mati nih tuh, balik masjid. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Untung jar Jibril pilihan pian susu. Jakanya arak, teler barataan umat pian. Syukur am jar Nabi. Tapi sayang, ujar Jibril, susunya tidak dihabiskan. Susunya tidak dihabiskan. Minum dulu. Beh, dasar rasa susu eh. Kada habis. Ada sisanya lagi. Memangnya kenapa, jar Rasulullah? Andai kau habiskan, umatmu yang kau minum dari susu engkau itu, engkau minum itu adalah bagian dari umatmu yang bakal masuk surga, sementara sisanya iktibar dari umatmu yang tidak masuk surga, mereka akan masuk neraka, ya Rasulullah. Ujar Rasulullah, sini cangkirnya, aku minum, aku habisakan. Ujar Jibril, qad jaffal qalam, habis waktu, kita naikkan. Habis waktu. Kita ampihan. Dikit lagi. Hanyar naik. Ih, kaya apa turun lah. Begelungsur. Yang ketiga, Nabi di hadrat Allah. Paham haja pian sudah bila di hadrat Allah tuh, nabinya di situ, Allahnya kada batampat. Nabinya di Sidratul Muntaha, Allahnya kada batampat, tajalli aja di situ. Contoh tajalli, bahari guru mencontohakan tu TV tu, lihat di sidin. Ada gambar Jokowi, ada gambar Soeharto di situ, presidennya. Nah, ada gambar Soeharto, kada Soeharto babuat di TV, kada. Tetap di Jakarta Soehartonya, tapi tajalli gambar tu ada di situ. Nah, itu contoh aja pang, kada persis kaya itu jua. Handak mamahamakan bahari, bakisah. Ya kah? Amun masuk ka situ, Soeharto masuk ka TV, ulun aja masuk kada muat. Soeharto pulang ganal. Tahambur TV. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, di hadapan Allah, di hadrat Allah, Nabi Muhammad habis-habisan menangis, memperjuangkan umatnya supaya barataan tidak ada yang tertinggal di neraka. Apa permintaan beliau? Ya Rab, saya tidak memperjuangkan diri sendiri. Saya tidak memperjuangkan Khadijah Al-Kubra. Saya tidak memperjuangkan Fatimah Az-Zahra. Saya tidak memperjuangkan untuk keselamatan putra-putri saya, keluarga dan turun saya. Tetapi yang saya perjuangkan, ya Allah, la arda wa wahidun min ummati dakhalan nar. Saya tidak rela ada umat saya satu saja masuk neraka. Ini pemimpin hebat, kada rila umatnya saikung haja masuk neraka, apalagi sakampungan. Saikung haja kada hakun. Takana ulun berdoa lain. Ya Allah, selamatkan ulun dan keluarga ulun dari neraka. Nang lain terserah pian. Lain doanya. Apalagi mun banyata, ya Allah. Ya Allah, selamatkan ulun, bini ulun, anak ulun, selesai. Nang lain buat haja ke neraka. Mungkinnya banget nih tuh. Allah, Rasulullah selalu ingat kepada kita. Naik burak sebelum itu menangis untuk ingat kita. Dikasih minuman pun menangis karena teringat kita. Di hadrat Allah juga menangis bahimat, meminta kepada Allah supaya diberi la arda wa wahidun min ummati dakhalan nar. Satu saja umat saya masuk neraka, saya tidak bakal rela hati, ya Allah. Jawaban Allah, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wahai Muhammad kekasihmu, kekasihku, aku ini Tuhanmu akan memberikan apapun yang kau inginkan sampai hatimu rela kepadaku, sampai hatimu senang kepadaku, sampai hatimu ridha kepadaku. Apapun yang kau minta, ku kabulkan. Gembira Rasulullah. Gembira. Pulang, turun ke langit, turun ke bumi, turun ke Masjidil Haram, ke Makkah kembali dengan senang hati. Kenapa? Puas, umat berataan dijamin sudah masuk surga. Tapi umat nang bujuran. Nya kan ada umat, ada umatan. Nah, umatan. Wayah kancang ka masjid, wayah kandur kada suah ka masjid. Kada pinandu mambidaakan ni masjid ni rumah. Tu rumah siapa pina ganal tu jar. Masjid. Napa hari Jumat bingung kamanaan itu jar. Basajadah, urang sembahyang Jumat. Iinya bingung. Patuh ke mana kah? Maunjun aja so. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Begitu luar biasanya Rasulullah. Jawaban Allah, semua umatmu bakal masuk surga ya Muhammad. Tapi pang, ya kah? Mun dalam maulid tiba, sabarataan bujur masuk surga. Tapi klasifikasinya tiga. Tsulutsun yadkhulunal jannata bighairi hisab. Sepertiga umat Nabi Muhammad masuk surga tanpa hisab. Allahumma ij'alna minhum. Mudahan kita termasuk di situ. Bagian kedua, wa tsulutsun ya'tuna bidzunubihim fayughfaru lahum. Ya kah? Sepertiga lagi mereka melakukan dosa, tapi pahala banyak jua, ditimbang, diampuni dosa, diterima kebaikan. Ya kah? Sehingga tajunggat kebaikan terbanyak. Makanya jar ulun di mana-mana, kita berdosa nih hari-hari, tapi bapahala jangan tertinggal. Berdosa nih hari-hari. Kada muntung mandir urang, mandangar pandir urang. Kada mandangar pandir urang, muntung kada bapandir jua. Batis ke mana-mana kah arahnya. Di hati batis pian talawak batis ada cirinya. Ini warung jablay. Kan batis ni membawa jua ka maksiat bisa. Membawa ka maksiat jua bana. Talinga membawa ka maksiat, mata membawa ka maksiat. Muntung kada mandir urang, talinga kada mandangar pandir urang nang kada bagus, tapi mata nah. Pina kancang acil tu jar. Mairingi nah. Ha, gulu nih, gulu nih, tasalihu. Han, iya jua, dosa jua nih tah. Makanya dalam hadis, "Ittaqullaha haitsuma kunta." Ittaqillaha haitsuma kunta. Takwalah kepada Allah di mana pun kamu berada. Tapi ingat, manusia bisa salah, bisa khilaf. Apa sambungan hadis? "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha," dan ikutilah dosa itu dengan kebaikan, niscaya menghapus ke dosa tadi. Kebaikan jadi kafarah dosa. Kita ada tagawi nang salah di siang hari, di malam hari batobat bahimat. Mata banyak salah mancangangi nang kada bagus, ada malihat TikTok. TikTok tu kada barataan pang babacaan. Ceramah Guru Bahit, kada tantu ceramah Guru Ansari, makinnya. Ceramah Guru Yanur, makinnya. Jarang, ya kah? Nang banyak nonton nah. Ya kada? TikTok, buka aja situ. Apian suah malihat, talihati. Nang banyak kaya itu, ya kah? Dosa nih tu aja, kafarahnya napa? Baca maulid. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرق. Baca maulid, baca Yasin, baca Waqiah, baca Tabarak, baca Quran. Kafarahnya diimbangi gitu nah. Nyata hari-hari berdosa. Pahala belum tentu. Makanya kita kejar terus nih pahala. Ada majelis datangi, ada majelis datangi, ada majelis datangi. Kanapa ya? Julusuka sa'atan fi talabil ilmi khairun min an tusalliya alfa rakaatin. Engkau duduk nuntut ilmu sesaat lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. Sembahyang sunat 1000 rakaat lebih ganal duduk satumat nuntut ilmu. Urang Kapuas, ya kah? Adalah nang sembahyang 1000 rakaat samalaman? Kada ada. Ya kah? Kada ada ujar lah. Bisa jadi ada. Cuma mun digawi nih itu sampai subuh belum tuntung. Tapacul lintuhut. Ii bujur. Nah, tapi urang Kapuas ni ulun percaya. Batamu Guru Juhdi dahulu bailang. Kami barukuan. Barukuan. Ruku Guru Juhdi itu kristal. Jadi bagaya. Ruku ulun Sampoerna. Sampai wahini ya Sampoerna. Nah, ini kada minta tukarakan kada. Menyatakan bener eh. Sampoerna. Nya ruku kah apa kah bila Sampoerna tu paling atas sudah. Takunakan ka ulama mana aja, Sampoerna tu paling atas. Nabi Muhammad manusia paripurna, manusia paling sempurna. Ya Allah. Ha, ruku itu jua. Sampoerna paling hibat ruku. Gudang Garam uyah wara. Gudang Jati kayu wara. Djarum mencucuk-cucuk. Ya kah? Kristal krisis mental. Lawan Guru Juhdi bagayaan itu. Tapi ulun kalah. Kalah. Kanapa? Ulun bawa Sampoerna dua bilahannya sakalinya di dalam, di Guru Juhdi nah 10 pak. Iih, sasulup sidin basiap. Diisap dua tiga isapan ampih pirik. Uma jar ulun haran ini. Kada apa-apa jar, duit Allah Ta'ala jua. Tu guru ai kristal tu kada simintal jar. Ya kah jar. Sakali kada sadar dua bilah nih habis. Nah jar ulun habis guru ai rokok ulun. Minta ai lah. Nah kada kristal jar, keris mintal lain, krismon kada beduit minta di kawan. Tapakalah am. Tapakalah. Jadi imbah itu pian datang urang Kapuas. Nah ini hebatnya urang Kapuas. Hebatnya urang Kapuas jar Guru Judi ini pang. Kanapa jar ulun? Coba dangarakan. Kapuas. Kapuas. Jadi bibiniannya kanyamanan. Kapuas. Karena lalakiannya baisi pakakas. Kena, kena. Man, Guru Judi tu bahari bakisah. Iya kah jar. Urang Kapuas ni ngakak tatawa. Tu bahari. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ya kah? Jadi kita ini ujar dalam Maulid Diba sepertiga masuk surga tanpa hisab. Sepertiga masuk surga jua tapi behisab. Nang payah nang katiga. Sepertiga lagi, wa sulusun ya'tuna bidzunubihim idham. Sepertiga lagi membawa dosa-dosa nang ganal, pahala kadada, manjinit inya, manguplo inya, pamainan inya, maanu bini urang inya, sandal urang di masjid hilang inya. Hatib jua pang salah. Marilah kita takwa kepada Allah, ambil yang baik, tinggal yang buruk. Ujar maling pas nih. Dan nang baiknya diambilnya, bawa kantongan plastik. Nang baiknya daimato apa segala macam, nang capal, nang bungkasnya tu tapakai buangnya aja. Hilang, sandal hatib aja hilang. Kan gara-gara, jadi kita tuh bunuh mangutbah baapik-apik sedikit. Jangan kaitu bahutbah. Ya Allah, jalankan perintahnya, tinggalkan nang haram-haram, jangan lagi menggawi nang haram-haram. Kaitu ranai. Paham urang, ya kada, ambil yang baik, tinggal yang buruk. Nah, satai sandal urang habis. Nah, ini sepertiga dari umat Nabi Muhammad, mereka membawa dosa-dosa yang besar, kebaikannya kadada, mulai atas kepala sampai batis, dosa barait. Dilihat otak, pikirannya porno barataan, dilihat telinganya mendengar nang kada baik, dilihat matanya melihat nang kada baik, muntungnya mandir urang, gibah, fitnah, macam-macam. Dilihat tangannya kada kawa baandak di urang hilang. Dilihat batisnya, ciri batis macam-macam ini. HBI ada tulisannya. Ih, urung jablay ada. Napa-napa kah semua ada. Kadang bagusnya lalu dimasukkan ke neraka karena motor rusak harus masuk bengkel dulu. Dicatuki urang, dilas urang, ya lah. Motor rusak. Tapi nang ngaran Rasulullah manusia paling sibuk di akhirat. Ka situ, kamari, ka ulu, ka hilir mencari umat. Bila ada istana di surga tidak ada penghuninya, Nabi Muhammad gelisah. Kanapa yo? Pasti umatku nang maisii semestinya. Di mana umatku? Mendengar ucapan di neraka, "Isfa' lana ya Rasulullah." Ini membangunakan urang nang taguring nih. "Isfa' lana ya Habiballah. Isfa' lana ya Nabi Allah." Ujar Rasulullah, batakun Ridwan, "Itu siapa nang kuciak-kuciak?" Ujar Ridwan, malaikat Ridwan, "Itu umatmu yang masih berada di neraka." "Mana umatku? Cari, kita cari." Didatangi oleh Nabi ke neraka. Diangkat oleh malaikat, tapi dikontrol pang dahulu. Kada saangkatnya. Jar Tuhan, "Lihati tuh, Muhammad handak maambili umatnya. Tuh umatnya jua tuh nang lagi di neraka. Tapi periksa, kontrol dulu, mulai kapala sampai yang ujung batis, periksa." Teliti kapala. Macal banar buntat nih. Lihati talinga, ah, kena bagusnya. Dilihati matanya, bah, ancangi bini urang aja gawian. Dilihati muntungnya, lah mandir urang dusta karamput. Lihati parutnya, nang haram berataan. Lihati tangannya, penjudi, pa itu, pa ini, penyuntan segala macam gawian, koruptor segala macam. Lihati di bawah pada parut sakilan, cacatuk agung. Kamanakah maampahakan itu tahu jua. Sasat. Lihati batis, barataan kadada tulisannya masjid dan majelis taklim, maulitan dan mi'ratan, kadada tulisannya, jablay, warung jablay. Tulisannya HBI, tulisannya nang itu kada nang bagusnya bisa. Jadi jar malaikat lapor, "Tuhan, nang pian suruh tadi itu buntat urangnya. Buntat, kada pantas di surga." Tapi Tuhan pengasih penyayang, sekali lagi malaikat teliti. Teliti bujur-bujur, kalau ada kebaikan, sedikit ja ada kebaikan, masukkan ke surga. Teliti pulang mulai awal. Jaka bakomputer tu lah, tek, tek, tek. Wah, dasar buntat. Teliti ke bawah, ke bawah, ke bawah sampai ke batis. Dasar kapala bandit. Macal banar. Lapor pulang lawan Tuhan. "Ya Allah, sudah dua kali ulun teliti, dasar buntat ya Allah. Macal banar ya Allah." Jar Tuhan, "Kaini aja nah. Ikam datangi sekali lagi, balah dadanya, ada kada di situ namaku." Belah dadanya, dibuka, memancar, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sakali tulisannya ada kaluar. Jadi takuni nang di neraka tu bisa jawabannya lain tu. Ini apa jadi ada basyahadat nih? Suah kah ikam rancak ke masjid? Kada. Ka langgar suah kah? Kada. Ternyata syahadat itu diucap waktu nikah. Untung nikah. Itu gin pangulu tapaluh baliir. Asyhadu susudu nya. Asyhadu susudu. Jauh banar asyhadu lawan susudu. Bejam-jam dilajari pangulu, hanyar kawa, itu gin sinnya masih haja tumpul. Di urang, asy, ini as, as. Ih, ih, kada mau sin ganal nih tuh. Asyhadu, asyhadu. Ih, bejam-jam. Nah, karena itulah lalu ada syahadat di hatinya. Ujar Tuhan, langsung bawa ke surga, mandiakan di Nahrul Hayat dulu. Kada gampangan urang neraka diangkit nintu. Wah, gosong. Hirang. Dimandiakan di Nahrul Hayat. Imbah sudah simpun barataan, tiga golongan ini masuk surga barataan, hanyar Rasulullah tenang. Sebelum itu kamana-mana Nabi mencari. Jaka ibarat tulak haji, kita kapala kloter, di bis tu urangnya 30, nang ada salawi aja, tu abut mencari itu. Ah, cari tarus sampai ada. Sakali di WC. Ya, ada-ada aja manusia nih. Tuhuk ulun rancak urang Wali Songo, ya Allah. Tuhuk turun, kuliling, kuliling, kuliling sampai ka makam mencari, ka mana-mana mencari. Kadada. Hadangi, hadangi, bejam-jam hadangi. Datang, sakali datang, ka mana? WC guru ai jar. Kan kebanyakan makan lumbuk di Jawa nih, ya udah. Berendam tu pang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kesimpulannya apa? Nabi Muhammad sangat sayang lawan kita. Sangat cinta lawan kita. Nabi Muhammad di awal berangkat Isra Mi'raj sudah ingat lawan kita. Ketika handak Mi'raj, ingat lawan kita. Ketika di hadapan Allah pun tetap ingat kepada kita. Bahkan detik-detik terakhir beliau ketika ingin menghembuskan napas yang terakhir, ucapan yang diucapkannya, "Ummati, ummati, ummati," ingat kita sebagai umat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, itu saja barangkali yang ulun sampaikan malam hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya, ada barakahnya. Kita bermunajat kepada Allah, mudah-mudahan berkah majelis yang mulia, Allah ampunkan segala dosa-dosa kita. Allah ampunkan dosa orang tua kita. Allah ampunkan dosa guru-guru kita. Allah ampunkan dosa keluarga kita. Allah ampunkan dosa jiran tetangga kita. Allah ampunkan seluruh kaum muslimin dan muslimat. Dan mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dalam taat ibadat kepada Allah, diluaskan rezeki kita yang halal, dimudahkan segala urusan, dikabulkan hajat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak istri kita menjadi orang-orang yang saleh dan salehah, Dan mudah-mudahan kehidupan kita selalu diberikan keberkahan, hidup berkeluarga diberkahi, hidup rumah tangga diberkahi, harta kita diberkahi, keturunan kita diberkahi, dan seluruh aktivitas kita diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan akhir umur kita semua dijadikan akhir umur kita husnul khatimah, dijadikan akhir umur kita husnul khatimah, dijadikan akhir umur kita semua husnul khatimah. Dan mudah-mudahan di mahsyar nanti semua kita dapat syafaatnya Rasulullah, syafaatnya para anbiya Allah, syafaatnya para aulia Allah, wabil khusus syafaatnya Abah Guru Sekumpul. Dan mudah-mudahan masuk surganya kita bersama Rasulullah bi ghairi hisab. Mudah-mudahan kita masuk surga bersama Rasulullah bi ghairi hisab. Mudah-mudahan kita masuk Allah ke surganya Jannatul Firdaus bersama Rasulullah bi ghairi hisab. Amin. Allahumma amin. Amun di YouTube rajin sadikit nonton sponsor, ya kalo. Kalau ulun ni tuntung hanyar sponsor. Ini ulun mambawa buku, ulun lagi mambangun kubah abah ulun. Abah ulun itu alhamdulillah sekelas lawan Abah Guru Sekumpul. Ya kah? Jadi sekelas lawan Abah Guru Sekumpul, akrab lawan Abah Guru Sekumpul, bahkan ujar sidin pernah sakalambu lawan Guru Sekumpul, pernah makan sapiring lawan Guru Sekumpul. Ya kah? Kemudian sidin mulai tahun 75 nuntut ilmu di Keraton sampai ka Sekumpul. Jadi masih ada guru 30 tahun sidin mangaji, bulak-balik Binuang Martapura, Binuang Martapura. Ya kah? Bataksi aja nih tuh, saminggu sakali, kada pernah kada hadir. Ya kah? Sasudah guru meninggal pun tetap hadir malam Senin, ya kah? Ulun takuni, kanapa pian hadir haja padahal guru kadada? Ujar sidin, ikam kada malihat tuh di parak paimaman tuh guru masih duduk. Malam Senin, tiap malam Senin sidin malihat abah guru masih duduk. Jadi bulan Maulid tadi pas tanggal 18 Maulid malam Jumat, ulun pas undangan di Kasungan, di Kasungan malam itu malam Jumat, hidup 18, ulun lewat di sini babacaan di Kasungan. Ya kah? Imbah babacaan tangah malam ada telepon bahwa sidin meninggal, ya kah? Malam Jumat bulik ulun, alhamdulillah. Jadi sekarang dikuburkan di pesantren ulun dan disiapkan tanah, di situ dibangun kubah sidin 10 kali 10 meter. Jadi ulun bajual buku ini lah, bahadiah, bukan bajual, bahadiah. Ini buku tentang figur karismatik Abah Guru Sekumpul, isinya manakib beliau dari lahir sampai wafat. Ya kah? Dan ini sudah izin Abah Guru Sekumpul. Ini adalah foto ulun tahun 2000 sesudah bapadah handak menulis buku ini. Ya kah? Bukunya tiga sebujurnya, cuma habis dua sudah. Nang dua tuh habis. Jilid kedua adalah 100 Karamah Abah Guru Sekumpul. Jilid ketiga saat-saat terakhir Abah Guru Sekumpul. Itu tentang sakitnya beliau. Adapun nang sebuting ini ada biografi Abah Guru Bakri, ya kah? Kuitan Guru Rasyid. Ini dapat izin jua ulun menyebarakan, masih banyak di rumah. Jadi siapa yang berminat, ini 50.000 rupiah, ini 30.000 rupiah untuk membikin kubah tadi. Sudah naik bata, sudah ke atas. Nah, adapun ini sama jua, ini 25.000 rupiah gasan baulah kubah jua. Ini gambar ulun waktu di Sekumpul bahari di kamar sidin. Sidin bawai bagambar. Adapun ini, ini kemarin taimbai lawan Haji Sanusi, ya lah, ka Tarim, batamuan lawan Umar. Alhamdulillah, bafoto. Nah, jadi hadiahnya ini di luar tuh ada. Hadiahnya 25.000 rupiah, buku tadi kalau nang hijau itu 50, kalau nang Guru Bakri itu 30.000. Silakan nang handak membantu pembangunannya, dipersilakan untuk membeli atau bahadiah ini. Dan sebagaimana di tempat-tempat lain, ulun siap tanda tangan bila pian memiliki buku ini. Terima kasih, itu aja yang ulun sampaikan. Mohon maaf, minta ridha, minta halal. Billahi taufik wal hidayah, wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi tausiah.